Ojo siapo bana lanakan buang di labu yang bagat we tinggal seorang lanakan buang ikan larantu laju tolong jago lena pon suwe ladi mang alam lagi ni ditanam pitu di tangan ladang dan tanam di anak yang sambil ke sawah mangkoknya biagung dan batu gaken siapo bana yang mama namberang wak deng kini nak kabatanyo bana mangkok karanto ngadoken otuane tapi kok nyampang layungi buyung kalapo tanam lapadi tangga ladang tantui jagung kadiwang ali bulie kami mama miling kawe kalau jadi jangan buyung ketana rantau kini cuy kule dinak kandung tantuilah kampung mola kawa anguni bulie kami bakirim sure nak kandung ko biola yungi batali ampe tambui unjui den bari batali aduh lapadi di dalamnya tamano bana lawa angka mau pe nanawa le jale di nak kandung kok dulu main dak samo yang mode kini kok bata menurui pandape ayah usah karantau badokan indah kota kui di karona lanakan wengi kau tumpak di bamban yungi di subarang saja jadi yang buyung kalapo di alam mandi di tapien kaili anak sungai sari kan tumpak di badan yungi kami langsung orang saja jadi yang ke tanah rantau wak den jua sawah di mudi wak den gadeken
sawadi munggu dia tajuana jawi sare asajan nagari yang carikan lanakan wengi nang salamona ewa ang nilapo na memang mola pucuk paus sularo paut tanah tinggi tabianyo tinggi nak manyuruk ke tepi jalan nak dilura tugali padi nang salamo yung yang ke tanah rantau 3 hari yang baru ndak di rumah nang kami mola kini yo mande yang sampai lo kami duduk berpikir ado di sini dapet karajo tapi virus corona na elang menjadi wak den kawatanyo yuangi dari jauh baragaji den satio ariona ona tapi seketiknya jang dempasenkan pado di lapo elok lah di tanjung padi mudo kolei bajagung tengah ladang marapalem di dalam rimbu kau nak mamandi bapadikan lejale yuangi di nak kandung zaman kini kanang lai ketahuna kini lah zaman kemajuan tumpak di badan kami seorang janang karantau yu pado di rantau elok lah di kampung nak lai elok yu kole namuang jadi tukang gandang hingga makan kadape yu ko nak begini dan pabini ikan Marianto barang nak orang dari Tambulun namun ketabe nak sanjorayo kalau orang nak mola tadangkan orang nak lalamo yang di tanah rantau ko untung indah yang bagian balun namun kabangan sedenang banse you oh nak kaduangi
tuwe simpang tigung marana bantui pandakien kalau di kanan kanayung di sineng ko mamang paratien kan wengi cuma nalapi jange nambah bana kena orang dari simpang tigu mandi baranang malapane hari ado bapa di tengah ladang sian jale di tabiang tinggi cuma sakit bana nyona basampaikan nan sabalunya di karanto nak janggadang nak sasalang kemudian ko indah dapet kadita galai malangkalang yo kaki suuk palikkan kapu di dinding para gunekan luang tengah rumah onak kandung sajan jadi dulu yang ibu yang kapakan malah baranang di tapi anak injale dalam padi aswang siabana ali nawa angio kan kabajare panjang yo nagari lanak bonsuwe di malo kami yang hendak berpadi dalam disingkik dulu dipanjangkan para tutamban yo barakuang basawa di tapi ngare kini lah mandi jangi di tapien di malo hati kami nak keadaan dan sakit kepala dan nak memikir lah banyak jalanan yang tunjukkan berbagai-bagai yang kiranya mencari jalan nak karantona jak kete yang dulu digadangkan langit siku ke kami alo ko awi babari aye ko lapa babari nasi kapalawan nonjak yungi sesamo gadang di korong kampung gadang kalape dari tangan nyonakan wengi tapi ayah indah ke pasawana patui loang nak kalapo di Tanjung nak awak bapara tapi bapara kepara urang mana nak kadapik lah batanam tabuna dapik bana batanam tabu nak kabulie menanam pelo bulie bana batanam pelo nak kadapik batanam dama lai bulie batanam dama memang sulit batanam laping sang lai bulie batanam pisang ditanam lado tengah ladang na cuma seketik yang inan dan sampaikan nang kami lejale yang indak lo kami kamanya sawana pati bana kerantau ang adokan angdak takui do di virus corona kok di kampung manang kadietong kan awak yung elai ba mama ka mama urang na ndak kadapik lay
sampai mengadu dapik bana sampai mengadu memang payah basalang tenggang susah bana yang basalang tenggang lai buli basalang tenggang landak dapik kato nambana kok dapik bana le kato nambana memang payah lawan bayu le tawang ni mode kini kan nang lai katau bertambah-tambah nak gaya kini kok lai banat dapik lawan bayu piti seribu jalan utang ona bukan nyorami rangka sawa kailiana molampiang para ko batamu ria mewa ang jowe adik ketua kabakan yonge kabake inyo janang sampai lupo ndak bukan kami malaga-laga maetong nasib paruntuengen tumpak di bamban tangah ladang pado kalapo elok jualana eyawa di Tanjung Kailiana mula marapalap siemen dan anak jangai palo banda lejale di nak kandung kini tumpak di badan kami seorang pado karanto ang elok lah di kampung takaba sajuang kamaran to amang manangis siang malam kok layang ado di rumah walau mangamen tangapang asa namun makan kadapi sungai barame dia lah orang Mekasari pado karato tangah ladang na kok nyo ajak bana lah besok di kawan ayah ya masuk rekaman ndak adolo doa ya nak nangkam ambil asal namuang di kampung dia lawaang turun tangan anak kandung Pimpara Kailiana Sanjorayo lejale dia nak kandung mangkok citu banawak dan bapasen nambah biola nak bukan murah ya la tua ngok laga sasa lepat tui bana baganti sujirat nak payo kumbul urang indak mawaladang padi tentu kerudung di muaro kola lewat umuaya besok 60 orang tak mungkin kamanyapui lai lepat tui nak kandung manyambui nyo detuane
yungi mola sabana nyokok pitulo na di tengah ladang masadang bagantang maletak panu kunun sumpi lo deng kadenisina mangkok citu banar ya mawak dan bapasan kadiang leyale yang namo dekini awak laki-laki ko sadang turun di janjang udah lagak kaduk mengalu-ngalu kunun mola bertambah lo denggak seorang lain kok kaili dan anak mola panjang pane hari kaili tarwi kalaki dan rapasa nyorami tio ari kapadodun sana penggemar pesisir salatan maalung kami badendang di dalam bulan puasa kuado mola salah jangganyo mola di dalam rekaman kami mabarilah kami rila jo maaf lai jo batin no tuan cuma nalabi yang idembanakan mola mapadi di dalam Tanjung Marapalam di tengah ladang cuma saketek nandem pasenkan jisiabana hati yang tersinggung mangkusakan bawali tarantang bio-bio kaili dan anak mola kini banda dalam nama di ladang indak bapantoken karena dia mewah na bajalan jauh ko ada orang ingin nak baca itu kita rekam mola lambek jo lamun jaso indak palupoken tuan sungai Tunu memang gak jauh antaronyo jo abak lasari kabatamu ala bertambah banyak sansaronyo netuanei cuma nalabinya bapasan kena orang dari mula bangka ulu kaili anak sanjorayung
satantangan dendang parantauan sampai di siku kami dong ngolu wakatu babuku tibo pulo ko ampalu besok di dalam padi kaili dan anak mola banda dalam narami dia anak palo banda kok ketujuh dosa nak besok jo dendang kami mau turut sajo mola besok besi buyung riem antan mola besok kamari kok takana di dendang saprinal di sinan mola memang ado sagalo sakete kok nak dendang nyagi dendang raun sabadi bisa yu kok nak kaba nyagi kaba asa sesuai paretongen lambe lamu batamu yu bengko alwi kona orang dari simpang tigo nang kamu dia ke banda dalam kok dengkana layung aja suni yang nalamu dak namu lalu tangama alam ladi bonsui